Myndu sameiginlega skipa 13 efstu sæti kvennaframboðslistans. Þá myndu við allir hinir hætt að bjóða fram. Þessi brandari borgarstjóra kvennaframboði, það sem við gerðum var að sviðsetja. Og það var svo einkennilegt með það, þegar búið að sviðsetja grínið, að þá fannst borgarstjóra og hérna hans fólki, þetta ekkert sniðugt. Og það kannski skýringin á því hvers vegna við þurfum að vera með sérstök kvennaframboð og sérstaka kvennalista þegar svona karlar í forsvari fyrir flokkana sína.